Bini tuha plusnya nang kaya ini, minusnya nang kaya ini. Bini anum pun kaya itu, plusnya nang kaya ini, minusnya nang kaya ini. Pasti ada min plus tuh. Kadada pang manusia nang sempurna tuh, kadada. Kalau ikam manyuruh mancari sampurna, aku sudah mahir nukar nang babilahan. Jadi kada parlu mancari ruku Sampoerna, mahir aja maisap Surya babilahan apa. اصطفى من عباده من شاء بالولاية، وخصصه بحمل أسراره، وجذبه منه إليه بسابق العناية. وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بالسبيل النوري. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Kemudian daripada itu, dalam kesempatan yang mulia ini, di dalam acara yang penuh dengan keberkahan ini, tadinya kita telah mendengarkan pembacaan ayat-ayat suci Al-Quran, yang kemudian dilanjutkan pula tadi pembacaan riwayat hidup Nabi, pembacaan maulid, kemudian untuk menambah-nambah keberkahan itu lagi, marilah kita bersama-sama membaca dan mendengarkan riwayat hidup seorang wali daripada wali-walinya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu Al-Imam Qutubul Akwan, Asy-Syaikh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Mudah-mudahan apa nang kita gawi ini menjadi penyebab Allah ridha lawan kita, Allah Ta'ala mahapusakan dosa-dosa kita, Allah Ta'ala mangabulakan barataan hajat-hajat kita, terlebih khusus kepada hajatnya tuan rumah. Amin ya rabbal alamin. ولد رضي الله عنه سنة 130 من الهجرة النبوية. Syekh Samman Al-Madani dilahirkan tahun 1130 Hijriah. Dalam pedoman kitab ini, 1130. Ini kelahiran Syekh Samman. Tapi di dalam kitab yang lain yang sering kita temui, Syekh Samman Al-Madani lahir 1132. Jadi ada dua versi riwayat tahun kelahiran Syekh Samman. Apabila kita menemukan perbedaan, ada berbeda nang pendapat itu, itu jangan dijadikan hual. Perbedaan pendapat itu kita ambil sebagai khazanah ilmu kita, perbendaharaan ilmu kita. Jangan balain pendapat lalu barucau. Kada pintar ngarannya. Nah, orang bila perbedaan pendapat, inilah ilmu. Itu orang jadikan tabungan gasan ilmu kita. Di kota Madinah sidin dilahirakan, بجوار خير البرية, berdekatan dengan lokasi di mana makom Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, ketika Syekh Samman Al-Madani itu lahir, ada satu keganjilan yang terdapat pada waktu kelahiran sidin. Apa keganjilan itu? ثم دخل على أمه في الحال, masuk pada ketika lahirnya Syekh Samman Al-Madani, siapa nang masuk? رجل, seorang lalakian. كأنه شمس النهار, lalaki itu seakan-akan matahari di waktu siang wajahnya. Wa alaihi sakinatun wa waqar. Lakian itu pembawaannya tenang banar. Kada garasah-garusuh, kadada mencurigakan. Datang tu biasa pembawaannya. Waktu Syekh Salman dilahirkan, langsung datang lalaki tadi masuk kaitu nah. Fajalasa inda ra'sihi, maka si lalaki itu duduk di higa kapalanya Syekh Salman. Fakhafat minhu ummuhu radhiyallahu anha, maka takutanlah uma sidin. Hanyar awak imbah baranak, tiba-tiba ada lalaki masuk. Takutan lah sidin kalau anak diapa-apai urang. Nah, langsung mancungkung di higa kapala si anak tadi. Ayo, kada bisa ai umanya sidin nih, takutan. Lalu lalaki tadi baucap, faqala laha, si lalaki tadi baucap lawan umanya Syekh Salman, "Ya amatallah, hei hambanya Allah, ana Abdul Qadir Al-Jailani." Aku Syekh Abdul Qadir Jailani. "Ji'tu li ziyarati ibniki hadza." Aku datang ka sini mailangi anak ikam. Syekh Abdul Qadir Jailani ternyata lalaki itu tadi. Padahal Syekh Abdul Qadir Jailani sudah meninggal dunia 500 tahun yang lalu. Sidin wafat 561. Syekh Salman Al-Madani lahir 1130. 500-an tahun tapisahnya. Tapi inilah orang wali. Jar Syekh Salman Al-Madani, napa? "Nahnu ma'asyirul auliya la namut." Kami orang wali ini kada mati. "Bal nanqulu min darin ila dar." Hanya saja kami bapindah dari satu tempat ke tempat yang lain. Kami kada mati. "Fa idza muttu fa'tu ila qabri," kata Syekh Salman. Mun aku sudah mati, ilangi ka kuburku. Itu ucapan Syekh Salman. Karena kami kada mati. Zahirnya haja kami hilang di muka bumi, tapi keberadaan kami tetap mengontrol kepada para pecintanya. Bahkan orang wali itu imbah sidin mati, kontrolan sidin gasan anak murid melebihi daripada waktu sidin ada di muka bumi. Kalau di muka bumi masih terbatas mengontrol anak murid, tapi mun sidin sudah mati, kadada hijab lagi. Sudah keluar daripada dunia, masuk ke alam barzakh, kadada hijab lagi. Malah lebih leluasa untuk mengontrol anak murid dan para pecintanya. Nah, itu. Itu luar biasanya orang wali. Jadi pada pandangan mata haja sidin keluar daripada bumi, ternyata pengawasannya melebihi daripada sidin rahatan ada di bumi. Maka cucuk haja Syekh Salman tu baucap, "Ana fid dunya ahmi muridi idza ata bi sidqin wa fil uqba lahu ana syafi'u." "Ana fid dunya ahmi." Aku di dunia jadi pelindung, jar Syekh Salman. "Muridi idza ata." Orang-orang nang jadi muridku, jadi pecintaku, nang datang lawan aku, tapi syarat datangnya napa? Bisidqin, dengan hati yang sidik, dengan hati nang bujur-bujur mempercayai bahwa sidin tu wali. Percaya 100%, kadada sedikit pun ragu-ragu. Aku, jar Syekh Salman, di dunia jadi pelindung gasan inya. Wa fil uqba, di akhirat pun, ana syafi'u, aku jadi pemberi syafaat. Di dunia diperhatikan, di akhirat pun kena diperhatikan. Ini kelas-kelas Syekh Salman Al-Madani. Nah, Syekh Abdul Qadir datang mailangi Syekh Salman. Kita kada bingung. Kita kada bingung. Namun orang-orang sebelah tu bisa bingung. Nang bubuhan nang kada tapi nang percaya tu nah. Kada percaya ai lah. Bila mati itu mati ai jadinya. Nah, itu bubuhannya tu. Ada kita kada, kita kada kaitu. Kita sesuai dengan ajaran salaf kita, guru-guru kita, bahwa inilah yang kita yakini. 5 abad jua tapisah, baya Syekh Salman lahir, datang Syekh Abdul Qadir Jailani. Maapa sidin datang? Wa adkhala sababatahu fi fihi. Syekh Abdul Qadir Jailani memasukkan telunjuk sidin ke dalam muntungnya Syekh Salman. Wa hannakahu, dan mentahnik. Kakanak hanyar lahir itu ditahnik langsung. Dimasukkan korma atau madu ke dalam muntung inya. Nah, nang mentahnik Syekh Salman Syekh Abdul Qadir Jailani. Yang mewarnai Syekh Saman, Syekh Abdul Qadir Jailani pertama kali. Maka wajar amun Syekh Saman jadi wali karena nang mewarnai pertama kali wali jua. Wajar Syekh Saman jadi wali kutub karena nang pertama memasukkan sesuatu mewarnai ke dalam tubuhnya Syekh Saman wali kutub jua. Nah, ini pelajaran gasan kita nih. Makanya dalam kitab tuh disunnahkan nang mentahnik kekanak tuh urang alim supaya menjangkit kealimannya. Orang soleh supaya menjangkit kesolehannya. Orang ahli ibadat supaya menjangkit cangkal paibadatnya. Jangan bebarang. Ini bebarang lah disipa aja nang mentahnik. Bebarang-barang jua jadinya. Nah, hanyar imbah kai datang nguncang dadu datang. Siapa aja mentahnikan tuh kainya suruh aja, kainya imbah nguncang dadu, sini nah jar kai kumamahkan kurmanya. Kap, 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 mamah sidin, "Cu, bismillah," jar kai, buatiakan ka muntung cucu. Kai pandaduan. Nah, harapan ganal kakanak tuh ganal kena jadi pandaduan jua. Karena nang mewarnai pamulaan urang ahli dadu. Makanya hati-hati pian. Jangan mudi-mudi nang pambarangan-pambarangan tuh. وكان رضي الله عنه لم يحصل منه بول على الفراش كعادة الصغار لا في ليل ولا في نهار. Syekh Saman Al-Madani itu kada suah takamih di tilam sebagaimana adat kakanakan halus, baik malam maupun siang. Kada suah takamih sidin. Di mana guru jar sidin bakamih? Bila dibawa ka pangamihan hanyar bakamih. Mun sidin guring ha di mana ka di mana kada suah mangamihi tilam kuitan. Nah, beda kan kita. Nah, zaman nang pampir belum ada tuh kita anu pampers lah pampir ya. Zaman kabab belum ada ya orang bahari balampin. Balampin guring pakai parlak. Kanakan wahini udah tahu di parlak. Orang bahari itu kada nyamanan bila subuh mun sawat tuh ada bejamur tilam anak tuh mangamihi. Itu orang bahari kasian. Ada Syekh Saman kada suah lalu mangalihi kuitan. Mangamihi tilam kuitan kada suah sidin. Nah, ini keajaiban, keistimewaan, khususiat nang dibariakan lawan Syekh Saman. Hafidhal Quran. Ia hafal Al-Quran. Wa huwa ibnu sab'i sinin. Umur sidin 7 tahun. 7 tahun sudah hafal Quran sebijian di Syekh Saman Al-Madani. Wa darasal fiqha ala madhhabil Imam Syafi'i radhiyallahu anhu wa kana madhhabah. Nah, Syekh Saman Al-Madani belajar ilmu fikih, mempelajari ilmu fikih madhab Imam Syafi'i dan ia jadikan itu sebagai madhabnya. Wa qad tabahhara fihi, dan sangat menguasai pada ilmu tersebut. Walam yatajawaz umruhu at-tis'ah. Walam yatajawaz umruhu, kada sampai balum umur sidin at-tasi'ah gitu. At-tasi'ah 9 tahun. Umur sidin balum 9 tahun sudah menguasai macam-macam selak-beluk ilmu fikih. 9 tahun kita udah tahu bapak 9 tahun. Ayo kada gegempangan sidin lah. Umur 10 tahun pang, umur 10 tahun sidin sudah memegang kunci makom Nabi kita Muhammad. Umur 10 tahun. Mulai umur 10 tahun sampai sidin wafat, sidin memingkuti kunci makom Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah Syekh Saman. Wa kana radhiyallahu anhu katsiran ma yakhruju ila Baqi'il Gharqad. Dan adalah Syekh Saman Al-Madani itu banyak sidin keluar menuju Baqi'. Maapa menuju Baqi'? Beziarah. Wa yajlisu 'inda qabri Sayyidina Al-Imami Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Sidin duduk di dekat makom Sayyidina Utsman bin Affan. Ini kebiasaan sidin. Nah, Syekh Saman Al-Madani ini urang bahari. Urang bahari maamalakan ziarah. Kita wahini bacakah-cakah muha. Kada mambulihakan urang ziarah. Di urang bahari ini bari contoh ziarah sidin. Kan rumah sidin parak lawan Baqi'. Rancak sidin, katsiran, katsir, banyak, banyak beziarah ke Baqi'. Khususan di mana sidin rancak duduk di dekat makam Sayyidina Utsman. Kalau pian masuk ke makam, ke Baqi' Al-Gharqad, itu subuh biasanya dibuka. Bila ba'da subuh pian tuntung subuh berjamaah di Masjid Nabawi, masuk aja lagi nuju pintu Babus Salam, ziarah ke makam Nabi Muhammad dulu. Masuk di Babus Salam, nomornya nomor 1. Tu pintu nomor 1, itu pintu menuju makom Nabi Muhammad. Masuk pian ziarah, "Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya Rasulullah." Apakah nang pian baca? "Khudz biyadi qallat hilati adrikni." Apakah nang dibaca? Salam Sayyidina Abu Bakar Siddiq, salam Sayyidina Umar, keluar nuju ke Baqi. Itu dibuka biasanya ba'da subuh. Masuk pian ke Baqi situ, inya dibuka lebar-lebar lawangnya, nyaman ai masukan. Asal jangan HP ja ada di tangan, sariki askar. Nah, di Baqi itu kada kawa katahuannya meliput, sarikinya. "Had, had," inya, "haji, haji, la jawal, la jawal," jar. Kada bulih ba-HP, kada bulih ba-HP. Sariki. Harik, harik, bogah, bogah. Orang Arab. Sarikinya biar ketahuan, cuma munnya kada melihat, kada apa-apa ai. Tapi munnya melihat, ya sarikinya tu pang. Ada wayah ini di makam Sayyidina Utsman tu batulisan, tulisan pian wahini. Kenal tulisannya. Mun bahasa kitanya kaya ini nah. Meminta kepada orang mati, meminta kepada kubur, wa huwa minasyirkil akbar. Itu tulisannya wahini. Kenal spanduknya di situ, di higa makam Sayyidina Utsman. Kenal weh tulisannya pian. Kada kawa handak nang hadapan makam berdoa behibat. Singkirakannya, "Haji, haji, harim, harim, jauh, jauh, ruh, ruh." Harim itu kan bergerak, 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 jauh, jauh. Artinya, ini mun handak berdoa tu santai aja, gaya pembawaan biasa aja. Kisahnya kada berdoa, tapi berdoa, kaytu aja, kawa lawas pian berdiri. Makam Sayyidina Utsman tu kan talain di Baqi tu. Ganal anunya, anunya nih di model kaya baasing kaytu nah, talain anuan makamnya. Nah, Syekh Salman rajin sidin berziarah ke situ. Dalam kitab Tanqihul Qaul ada disebutakan oleh Rasulullah fadilat orang berziarah ke makam orang alim nang sudah dikubur. Orang alimnya ni mati dah. Artinya sudah di alam barzakh tu ada fadilatnya. Fadilatnya mailangi orang alim nang di dalam kubur, yaitu diberikan oleh Allah Ta'ala setiap satu langkah inya menuju ke makom itu, satu gedung, satu istana di dalam surga. Berapa langkah menuju ke makam orang alim tadi, saitu pian dapat istana dalam surga. Bahkan satu huruf Al-Quran yang pian baca di makom urang alim, satu hurufnya diberikan pahala, diberikan ganjaran satu istana min dahab, qusur min dahab, istana daripada amas. Satu huruf Al-Quran. Mun pian ka makom urang wali, baca Fatihah haja, itu huruf Fatihah sudah 156. Amunnya pian baca Maliki Yaumiddin, ma-nya panjang. Maliki Yaumiddin, itu berarti 156. Amun pian memakai riwayat 155, berarti ma-nya pendek. Maliki Yaumiddin. Kalau Habib Ali Sahibul Maulid, sidin baca Fatihah dalam sumbahyang itu dua versi. Bila di rakaat pertama, ma-nya panjang, Maliki Yaumiddin. Bila di rakaat kedua, sidin baca Fatihah, Maliki Yaumiddin, ma-nya pendek. Nah, kalau kita handak maamalkan, boleh. Kada apa-apa. Kalau kita sama aja pada paham ilmu agama, kada nyalahakan kita. Tapi mun tadapat lawan urang nang kada mangarti, ah, jar kada sah jadi imam, jar. Urang panjang ma-nya, inya handap, saurang bungul. Kada paham. Makanya mun urang banyak ilmu tu kada mau nyalahkan urang. Mun sadikit ilmu, man qalla ilmuhu katsura i'tiraduhu. Bila sadikit ilmu lalu banyak nyalahkan urang. Nah, tapi mun wa man katsural ilmu qalla i'tiraduhu. Bila orang banyak bisi ilmu, sadikit nyalahakan urang, inya banyak bailmu. Nah, itu. Baziarah pian ka makam urang alim, baca Fatihah wara, 156 hurufnya, berapa bisi istana dalam surga? 156 buah daripada amas. Apalagi baca Yasin. Suah lah pian maitungi Yasin tu? Mulai Yasin sampai Malaku Tukul tu nah, sampai habis. Turjaun, berapa hurufnya? Ada kisah tu pang ganalnya. Nah, makanya rancaki haja mailangi urang alim nang sudah meninggal tu nah. Sidin tu tuan guru bahari, ilangi ka kubur sidin. Bah ja kada bakaramat guru ai, alim tu karamat sidin. Ilmu sidin tu nah karamat sidin. Apalagi paguruan saurang bahari nih. Guru aja malajari alif ba ta wara. Jaka kada alif ba ta tu mandatangnya muha bisa baca kitab gundul. Untung nah alif ba ta ngintu nah. Nah, alif di atas barisnya a, ain mati waw badapan barisnya o, a o. Dal badapan barisnya du, a u du. Tu urang bahari. Lapah urang malajari, guru saurang tu alim ngarannya, ilangi sidin. Ini lawan guru alif ba ta kada ingat lagi. Jaka kada alif ba ta itu mana muha bisa baca Arab gundul. Nah, modalnya orang bisa membaca kitab kuning, bisa dulu baca Quran. Mustahil ikam bisa baca kitab gundul mun kada bisa baca Quran. Baca Quran aja bajujuk, kayapa handak baca kitab gundul. Nah, mustahil banar. Ngarannya gin kitab gundul lah. Artinya kitabnya kada babaris. Untung batitik. Jaka kada batitik makinnya minik ya. Batitik kada, babaris kada, makinnya minik. Nah, ya, jadi ini amalan Syekh Samman katuju sidin baziarah ke makam urang wali. Katuju bangat sidin ni. وكان رضي الله عنه مجتهدا في طلب العلوم الظاهرة بالمسجد النبوي. Syekh Saman Al-Madani bujur-bujur manuntut ilmu zahir ada di Masjid Nabawi sidin lawan guru-guru nang ada di sana. Ini al-zahirahnya haja bujur-bujur sidin, apalagi batinahnya. Ilmu zahirnya sidin bujur-bujur mangaji, apalagi ilmu batinnya, ilmu hakikatnya, makinnya ai lagi bujur-bujur banar sidin mangaji. Nah, inilah Syekh Saman Al-Madani, sidin luar biasa, intinya tuh luar biasa banget. Banyak karomat-karomat sidin. Di antaranya apa? ومن كراماته رضي الله عنه. Sebagian daripada karamat Syekh Saman, خروج سيدنا عثمان بن عفان رضي الله عنه له من قبره وتعليمه له. Ya Allah. كما رأى من ذلك والده. Sebagaimana kuitan sidin malihatnya. Karamat Syekh Saman, waktu sidin duduk di higa makom Sayyidina Utsman bin Affan, karena sidin mulazamah rutin berziarah ke makom Sayyidina Utsman, Sayyidina Utsmannya keluar dari dalam kubur malajari Syekh Saman Al-Madani. Itu dilihat oleh abah sidin. كما رأى من ذلك والده. Sebagaimana melihat dari yang demikian itu oleh abah sidin. Abah sidin menyaksikan, Syekh Abdul Karim menyaksikan waktu Syekh Saman duduk dilajari oleh Sayyidina Utsman bin Affan. Kada alang-alang. Ya, kada alang-alang. Sayyidina Utsman jadi gurunya. Ya Allah. Kita kada harapan inilah. Nah, kita duduk misalnya di hadapan makom wali, timbul walinya bangsul, lalu malajari kita, bah, awam. Awam kita. Ada sidin saking bersihnya hati, saking baiknya, saking taatnya, saking paasiannya, Sayyidina Utsman melimpahkan ilmu-ilmunya lawan Syekh Saman Al-Madani. Itu luar biasa banget sidin. Dulu di Jogja itu, di daerah Tempel, ada namanya Habib Ahmad bin Ali Bapakih. Habib Ahmad Tempel, orang menyambat Habib Ahmad Tempel. Habib Ahmad itu guru sidin salah satunya Nabiullah Khidir alaihissalam. Nabi Khidir alaihissalam. Nabi Khidir alaihissalam itu pamulaan datang diantar oleh Rasulullah secara langsung. Jadi waktu Habib Ahmad itu di dalam masjid, samalaman sidin di dalam masjid. Sidin ini orangnya bahari miskin. Uyuh mencari pamakan, uyuh mencari rajaki, urang kada mahirani sidin. Masuk sidin dalam masjid, baibadat haja dalam masjid itu tadi. Sampai tuntungan urang bulikan pada masjid, jar kaum aku nang ngunci lawang. Kayapa pian, kada papa jar sidin, aku tatap di dalam. Nah, pas sidin di dalam masjid itu tadi, tangah malam datanglah dua orang bercahaya. Bejalan. Sampai dua orang bercahaya ni mamaraki lawan sidin, langsung baucap, "Assalamualaikum ya waladi." "Assalamualaikum wahai anakku, wahai cucuku." Bediri ya sidin. "Man?" jar sidin. "Siapa?" "Ana jadduk, aku kai ikam." Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita Muhammad datang. Ini pang siapa di higa pian? Ini Nabiullah Khidir alaihissalam. Ini nang pacang kutitipi maajari ikam. Nah, mulai hari itu tuh sidin rancak diilangi Nabi Khidir alaihissalam. Bahkan salah satu murid sidin pernah baucap lawan kita, karomat sidin tuh di antaranya setiap 40 hari dibawa ka bawah laut untuk belajaran. Belajar bawah laut. Dada akalnya kita. Pasti pakai alat penyelam lamun kita ke bawah laut belajar. Sidin kada, langsung syut dibawa ke bawah laut. Kada masuk akal guru aja. Kada percaya kada. Ada lagi bemimine. Amun ulun percaya ai. Kada masuk akal guru aja. Memang orang wali itu banyak yang kada masuk akal. Dan urusan karomat urang wali jangan ditarima pakai akal, pakai hati narima. Pakai akal gin seumuran tapahual. Kada pacang kawa manarima. Pian dangar manakib Imam Muhdhar tuh, Habib Umar Al-Muhdhar, karamah ya Umar Muhdhar. Habib Umar Muhdhar tuh napa karamat sidin? Sakali bahinak kawa mambaca Ya Latif mun kada 1000, 10.000. Sakali narik hinak kawa baca Ya Latif. 1000 haja, jangan 1000 kaya kita nih. 30 gin bisa manggah dah. Tapi pian tarik hinak sakali. Ya Latif, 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 ya Latif. Berapa sanggup? Sidin ribuan sanggup. Nah, karomat udah masuk akal guru aja. Kada masuk akal aja, pakai akal tarus. Orang wali itu kaya itu pang. Nah, sakali manarik hinak sanggup nang kaya itu. Kita pasti dah hilang tangah jalan. Nah, itu karomat ngarannya. Nah, mulai di situ tuh sidin rancak dilajari oleh Nabi Khidir ilmu macam-macam. Mulai sidin badapat itu, mulai rumah sidin hibak tarus lawan tamu. Ada aja urang bailang. Ada aja urang bailang. Banyak karomat-karomat sidin itu nang apa ngarannya, nang dikisahkan oleh ulama-ulama kita, bahkan muridnya langsung berkisah. Dan kita mendengar secara langsung murid sidin. Bahkan anak sidin tuh rancak ka Kalua. Anak Habib Ahmad Bapakih nih, nah Habib Umar tuh hanyar haja meninggal. Habib Umar bin Ahmad bin Ali Bapakih tuh rancak ka Kalua. Nah, murid sidin ada di Kalsel sini kan, murid sidin. Yaitu saking ta'zimnya Habib Ahmad Tempel tu nah bahari jar datang ka Kalampayan, mulai di muhara pendopo jar napa pintu gerbang Datu Kalampayan tu bakakat. Kada bajalan kada, bakakat, batingkaung. Bakakat pang sidin, kada bajalan kada, menjaga adab lawan Datu Kalampayan. Itu sidin baziarah. Kita suah baziarah bakakat mulai parkiran tu suah. Mulai pintu gerbang di muka tu jar nang murid sidin ni bakisah, bakakat sidin nah, sampai ke kubah Datu Kalampayan. Waktu sidin datang, zaman Guru Saman masih hidup, zaman Guru Saman mulia. Itu sidin anu guru-guru tu bakisah. Nya mun takawan lawan guru tuha rami pian. Rami kisah-kisah bahari tu sidin maungkai. Nah, karena menjadi pelaku sejarah. Kaitu mun anum-anum ni dangarakan sejarah haja, kadada jadi pelakunya kaitu, dangarakan haja kita. Allah. Nah, ini karamat Syekh Saman. Tumat gila, sabar. Ada pang nang kalaparan sudah. Sikit lagi. Nah, ini karamat Syekh Saman Al-Madani. Jadi Sayyidina Utsman datang malajari sidin. Sayyidina Utsman datang malajari sidin. Banyak wasiat-wasiat Syekh Saman Al-Madani yang ditulis di dalam kitab dan bisa kita amalakan, di antaranya Syekh Saman Al-Madani pernah menjelaskan tentang faidah surah Al-Ikhlas. Tahu lah pian surah Al-Ikhlas? Qul huwallahu ahad. Nah, ada nang kada tahu, mun sambat qulhu tahu ai. Sambat Al-Ikhlas kada tahu. Nganga-nganga, makanya ikhlas. Ya, ikhlas tu artinya kada riya ya. Kada nyambung. Jadi surah Al-Ikhlas. Syekh Saman pernah memberikan keterangan faedah surah Al-Ikhlas. Kata beliau, "Wa min fawaidi hadhihi surati," di antara keutamaan ini surah, maksudnya surah Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad. "Idza kutibat fi ina'in," apabila surah itu ditulis pada satu wadah, "wa mahaha," dan dihapus. Wa syaribaha man kana maridhan, dan meminum akan dia anu tulisan surah itu tadi oleh orang garing. Urang nang garing maminumnya, syufiya biidnillahi ta'ala, niscaya diampihakan Tuhan daripada penyakit atau garingnya itu. Qul huwallahu ahad ditulis di wadah, lalu dihapus, lalu dikinum banyunya. Kaya apa tulisannya? Wa kaifiyatu kitabatiha, adapun cara manulisnya. Nah, dangari cara nulisnya nah. Qul huwallahu ahad. Allahu ahad. Wallahi. Allahus samad. Allahus samad. Wallahi. Lam yalid la wallahi wa lam yulad la wallahi wa lam yakul lahu kufuwan ahad la wallah. Itu nang ditulis di piring, piring putih nyaman. Tulis di piring putih, Qul huwallahu ahad, Allahu ahad, wallahi, Allahus samad, Allahus samad, wallahi, lam yalid la wallahi, wa lam yulad la wallahi, wa lam yakul lahu kufuwan ahad la wallah. Tulis di piring putih. Tuntung manulis, hapus pakai banyu. Banyunya itu dikinum oleh orang garing, insya Allah ampih garing. Panyakit apapun, entah panyakit faktor U ataupun panyakit nang barat-barat, orang stroke kah, orang kena kencing manis kah, orang kena pembengkakan apakah, minumi macam-macam panyakit, insya Allah ampih. Kada ampih guru ai jar. Berarti Tuhan balum maizini. Kan jar Syekh Salman tadi, syufiya biiznillah, disembuhkan dengan izin Allah. Mun Allah maizini, ampih. Mun Tuhan kada maizini, jangan garunum. Tasarah sidin eh. Kau aja sidin Tuhan. Nang jadi Tuhan aku jar sidin. Ampih ke kau, kada, tasarah kau. Kan kaya itu, kita jangan nang maatur Tuhan. Karancakan kita ni maatur Tuhan. Ni nang ngalihnya. Allah Ta'ala tu kada kawa diatur, sidin nang ampun aturan. Kita ni sebagai hamba cuma berikhtiar, bausaha. Amunnya takabul, hiih, kada takabul, bausaha lagi. Kalu lain ngintu juduhnya. Itu urang. Nang ini Tuhan didikti tarus. Lingu dah ja aku ni batatamba ka situ kamari, kadada ja hasilnya. Berarti balum lagi. Bisa jadi panyakit nang dibariakan Tuhan lawan saurang itu lebih baik jar Tuhan daripada ikam sihat. Bisa, karena nang tahu hikmah barataan daripada kehidupan kita cuma Allah Ta'ala. Ada orang nang sehatnya baik, ada orang nang garingnya baik daripada sehatnya. Itu lebih baik garing daripada sehat. Bahkan ulama kita pernah ada salah satu tuan guru memberikan arahan, lamun ada orang sehat, lagi sehatnya katuju bamaksiat, lagi sehatnya inya lupa lawan Tuhan, pas sudah garing ingat lawan Tuhan, cangkal paibadat, kada usah ditambahi. Biar inya garing, nyaman baibadat tarus. Bila sihat balali urangnya bamaksiat, bila sihat mambuntut pulang, bila sihat manjablay pulang, kena bila garing tasbih dikatik, biar kada usah diubati, maramnya garing baumuran, nyaman manasbih haja, kada lagi manjablay. Ada tuan guru kita bacaan nang kaya itu. Artinya masuk akal haja pang. Mun garing tu membawa kepada kebaikan, lebih baik garing daripada sehat. Mun kira-kira sehat membawa masuk neraka, lebih baik garing bawa masuk surga. Yalah, nang lebih bagus tu sehat membawa masuk surga. Kahandak pang. Cuman memang ada di antara manusia itu nang garingnya membawa kepada kebaikan. Pokoknya sidin tu bila garing abut mancari tasbih. Bila sudah sehat, bakulat tasbih, kada suah sidin ngatik lagi. Berarti bagus garing daripada sehat. Nang tahu bagus kadanya tu cuma Allah Ta'ala. Jadi lamun ada pian diberi Tuhan panyakit, kada sing ampih-ampihan, berhusnudzonlah dengan Allah. Basangka baiklah, mungkin penyakit nang kuderita ini dasar lebih baik daripada aku sehat. Dintu urang. Nang ini aur sangka jahat haja wan Tuhan. Napalah aku ni katulahannya, nangapalah kurangnya aku ni. Dihimat dah baca istighfar hari-hari baribu-ribu, salawat baribu-ribu, tatap haja garing. Nangapa kahandak Tuhan lawan aku? Umai, batakun nang kaya itu. Kada pantas hamba manakuni Tuhan nang kaya itu. Baranai ja jalan ni, selesai. Itu urang jangan banyak bacot lawan Tuhan. Mudil-mudil, mauk ja Tuhan kena. Nah, gagarunum tarus gawian. Nah, itu kabanyakan kita leh. Kabanyakan kita tuh memang kaya itu. Kabanyakan kita, kabanyakan kita. Ya Allah. Nah, ini salah satu penyembuh daripada penyakit. Jadi, amalakan ai. Nang ini nih, munnya ada tuh kita tuh garing-garing napa-napa, yuk cucubaan memakai kalam Syekh Samman ini. Nang dipadahkan Syekh Samman, tulis di piring putih, Qul huwallahu ahad, Qul huwallahu ahad, Allahu ahad, wallahi, Allahus samad, Allahus samad, wallahi lam yalid la wallahi wa lam yulad la wallahi wa lam yakul lahu kufuwan ahad la wallah. Itu mun kada ditulis kada ingat pang pian. Lain bacaan kita pang, jaka bacaan normal hapal ai, ini batambah pang. Ada tambahan nang kaya itu. Ini wasiat Syekh Samman, salah satu amalan supaya maampihakan panyakit. Kaya salawat tibbil qulub tamasuk jua gasan maampihakan panyakit. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa syifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ada jua salawat tibbil qulub, penyembuh daripada penyakit hati atau penyakit zahir ataupun yang lain-lainnya. Banyak haja nang penyembuh-penyembuh tu, banyak haja. Nang kaya kita babakam, itu penyembuh penyakit. Jangan takutan babakam. Babakam wahini nyaman, dah pakai pulpen haja nah, tek, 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 sedot, kaluaran darahnya. Kada kaya urang bahari pang, batureh ngintu, bari takutan. Nah, mun kada maluntung hulu di cangkir tu, maisap, diisap, nyut, pakai api tu, salah-salah hangit kapala. Nah, syut, tu kopi pakai cangkir, ngalupung inya, tureh pakai lading silit, nah, itu bari takutan. Wahini kada lagi, imbah bakam urang, bakam angin. Sudah, hanyar lagi nah pakai pulpen nang itu bajarum, tak, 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 sedot pulang, kaluaran darahnya. Kadada takutan kada wahini, nyaman awak babakam. Pengobatan Rasulullah, madu dikonsumsi hari-hari, minum madu. Madu palsu ja, kada usah madu asli. Jangan madu asli, bah, boleh. Jangan nang rangot-rangot tu, muha saikong ja. Itu madu asli ngarannya. Ulun tu ada bahiri wan paguruan, ya Allah, tiga bisi bini pian. Salah satu paguruan akur katiga-tiganya, ya Allah, bila kamarian ni takumpulan batitiga di palatar tu duduk. Jadi guru ni di kursi, bini tuha kena di higa, nang anum nomor dua, nomor tiga tu ada di bawah, tangah napa kah bapandiran, tatawaan, mancukan, sidin raminya jua lah kaya ini. Raminya lah. Rami akur nang kaya itu lah. Akur bangat. Jadi ulun nah minta amalannya, guru ai kena sakira-kira kawa akur barataan kaya itu nah. Amun saikung di Banjar, saikung di Kalua, kan tu masih balum akur ngarannya. Ada kawa manyatuakan, ni kawa sarumah kaya itu nah. Tu rami bangat nang kaya itu. Ya Allah, bahiri ulun malihat urang nang kaya itu. Umpat lo guru jar bini pian ke sini. Umpat ai, ada ai inya tuh pada binian. Santai ja ulun bakisah nang ini, papa. Papa, santai. Amun nang basasambunyian tu kada rami pian. Kada rami. Kada rami, bujuran tu kada rami. Almarhum Abah Haji tuh, sidin kawin restu bini nang pertama. Nah, dasar bujur-bujur dapat tanda tangan dari bini tuha, hanyar nikah. Mun nang basasambunyian, kada asik ulun. Walaupun sah menurut agama, tapi kan kada rami kaytu nah. Mun basasambunyian, nah rami tu blak-blakan kita. Nah, bini tuha sanang, saurang nambahi, nah itu nah rami. Itu nang kita pikiri itu. Mun kikiraan bini tuha rangut-rangut, baik pariya, baik manggaduh nada. Iya, nah. Ada jua salah satu bini tuan guru nang baucap kaya ini nah. Guru, jar, pian handak kawin kah? Jadi jar sidin, amunnya diijini kawin ai aku. Aku kada maijini pang nya, ulun kada maijini pang pian kawin nya. Eh, kanapa jar sidin? Apa gerang kurangnya ulun? Jar bini si guru tadi. Apa gerang kurangnya ulun jar? Handak gaya napa gerang pian, ulun bisa ha gawian jar. Nang pian cari manambahi bini tu napa gerang jar. Mun kikiraan handak maubah gaya, ulun bisa gaya macam-macam, handak gaya kaya apa pian jar. Mun kaya itu jar guru tadi, baranai ai aku jar sidin. Mun ikam bisa barataan gaya. Ya, cuman pastilah ngarannya manusia tu balain, ada nilai plus, ada nilai minus. Itu sudah pasti. Bini tuha plusnya nang kaya ini, minusnya nang kaya ini. Bini anum pun kaya itu, plusnya nang kaya ini, minusnya nang kaya ini. Pasti ada min plus tu. Kadada pang manusia nang sempurna tu, kadada. Kalau ikam manyuruh mancari sampurna, aku sudah mahir nukar nang babilahan. Jadi kada parlu mancari ruku Sampoerna, mahir aja maisap Surya babilahan apa. Uyuh pian mancari nang sampurna tu, uyuh banar. Nang kaya Rasulullah wan Siti Khadijah tu uyuh bangat jua. Mencari nang kaya itu tu uyuh bangat. Wajar jar, anu, apa namanya, nah, nang sejati itu kaya Rasulullah wan Siti Khadijah. Itu urang sampurna badudua. Rasulullah sampurna, Sayyidah Khadijah sampurna. Jadi kadada alasan ai Nabi handak mamaduakan Sayyidah Khadijah. Karena sampurna badudua. Ya lo. Nah, mun kaya kita nih banyak kurangnya. Jadi nang kurang inilah nah handak disempurnakan. Nah, kaya itu nah, paham lah? Nah, justru nang banyak kurang ini lalu disempurnakan. Itu nah, laki ini kurangnya nang kaya ini, babininya saikung, masih ada kakurangannya lagi, makanya handak ditambahi saikung lagi kaya itu nah. Sakira-kira menyempurnakan kekurangan yang ada, paham lah? Nah, dintu tuh. Kan tumbur, ini tumbur. Bila tuan guru handak kawin, tumbur. Tuan guru, jangan aja babini pulang sidin, jar, geger. Haram kah urang babini dua? Kada kalo. Nah, haram tu kumpul kebo. Itu nah haram, salingkuh. Nikah kada bakumpulan, itu nah haram. Urang nikah ha, napanya haramnya? Ijab kabul, beturang qabiltu nikahaha wa tazwijaha li nafsi bil mahril madhkur. Sahih. Geger, tumbur. Kan aneh jua manusia. Bila ada urang bapacaran, kada geger ha. Tapi bila urang babini dua, abut sakampungan. Kan aneh kalo manusia wahini. Ini zaman wolak-walik, wolak-walik ini zaman. Tabulak-balik ini zaman. Nang bujur jadi salah, nang salah jadi bujur. Inilah zamannya urang bapacaran, baragap tangah timbuk, dada nang sariknya. Tapi bila sudah dangar urang babini dua, tumbur sakampungan, manyambati sakampungan. Ya, ngintu ja dasar nang lalakian lanji ja kawin pulang. Tu nang lanji nang tangah timbuk baragapan tu nang lanji. Aneh manusia wahini, aneh. Ulun tu kada bamamai kada, cuma mencurahkan isi hati kaya itu nah. Kaya itu ja. Bila sudah urang babini dua, abut. Bila urang bapacaran, ranai ha. Kan aneh manusia ni, aneh bangat. Nah, aneh ya, aneh. Dasar aneh gitu. Ya Allah, apalagi nang kawin ni public figure lah, artis kah, tuan guru kah, geger pang. Ih, kada kisah tu pang. Bahkan ada nang langsung turun pamor bila imbah babini dua. Habis sidin bini saikung, naik pamor. Wih, tak ketahuan kawin babini dua, langsung turun pamor. Aku ja saikung kada makai lagi, bilang guru tak aja. Napang babini dua. Iya. Kan nang sarik binian ja jua nang sarik itu. Gara-gara guru ni babini dua, habis lakiku gatal ja handak babini dua. Oh. Kadanya marga, kada marga gara-gara guru, dasar laki andika nang gatal. Gitu. Guru disalahkan, kada am jar sidin balajar lawan pian pang guru ai jar. Mutabaah banar rupanya anak murid nang paguruan jar. Gara-gara guru babini dua, anak murid lalu ai ja pina gatalan barataan nang babini dua. Kada marga dasar liurnya ada napanya. Nah, udah mauk menjauh layaunya. Nah, jadi ini salah satu tatamba panyakit, itulah. Nah, ini tatamba panyakit. Mun handak balulucuan, tatamba panyakit tu napa yo? Nang paling ampuh, apalagi bibinian, paragahan minik, tatambanya lima lambar, andaki di dahi bangunan. Nah, aku minik umanya ai, aku lapah, aku lesu, awak letih, lemah, andaki barapa lambar kana habang, bang sigar. Itu mun handak bab balulucuan haja pang. Nah, barataan ai rata-rata urang garing tu karena banyak pikiran biasanya lah, banyak pikiran urang garing tu. Ini memang faktor makanan sedikit haja nang menyebabkan awak kita ni bisa berubah drop. Faktor apa namanya, uyuh sedikit aja. Nang paling mempengaruhi urang lakas garing itu pikiran kada nyaman. Makanya berusahalah pian membawa sekira-kira pian tu bisi pikiran himung tarus. Bawa kurihing haja, jangan pina banyak mamau. Apakah, apakah, kurihing. Nah, kamana kah? Tatamu kuburan, kurihingi. Tamu napa kah? Kurihing aja. Kurihing tarus pian. Itu ganal banar pahalanya tuh. Lalu urang takurihing. Padahal hati itu bisi masalah ya. Jadi senyum menyelimuti berbagai macam masalah. Senyum kawa takurihing, tapi di dalam hati masalah banyak banar. Nah, itulah orang-orang wali itu. Orang wali nang kaya itu. Ini di antara wasiat Syekh Saman Al-Madani. Nah, murid-murid sidin alhamdulillah banyak di banua kita. Khususan Kalimantan Selatan, bisi murid Syekh Saman ada dua. Pertama Datu Kalampayan, nang kedua Syekh Abdul Wahab Bugis. Kuburan sidin ada di Tungkaran, satu makam dengan bini Datu Kalampayan, Datu Baju, Tuan Bidur, itu di situ ada makam Syekh Abdul Wahab Bugis. Untung kita orang Banjar nih parak tataliannya lawan Syekh Saman Al-Madani melewati wasilah Datu Kalampayan. Akhirnya Syekh Saman meninggal dunia pada 2 Zulhijjah hari Arba 1189 Hijriah, umur sidin 57 tahun atau 59 tahun. Kan dua versi tadi tahunnya. Dikuburkan di Baqi' berdekatan dengan makam istri-istri baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalau pian sampai ke Madinah, masuk ke Baqi', kita orang Banjar khususon jangan lupa hadiah Fatihah khusus untuk Syekh Saman ketika kita masuk di situ. Mudah-mudahan barataan dipanggil Tuhan ke tanah suci Makkah Madinah sebelum umur kita diambil, dihabisakan oleh Allah Ta'ala. Mudah-mudahan berkat Syekh Saman, Allah Ta'ala mengampuni barataan dosa-dosa kita. Allah Ta'ala sehatakan badan kita. Allah Ta'ala luasakan rezeki kita nang halal, nang kada lapah dicari. Allah Ta'ala kabulkan barataan hajat kita, hajat dunia maupun hajat akhirat. Terlebih khusus hajatnya tuan rumah. Mudah-mudahan nang mana di sini nang banyak bisi hutang, lunas hutangnya berkat Syekh Saman. Nang mana balum babini, mudahan lakas babini. Nang mana balum balaki, mudahan lakas balaki. Nang mana balum baanak, mudahan lakas dikaruniai Tuhan anak. Nang mana sudah bisi anak, mudah-mudahan anaknya, cucunya, turunannya, semuanya salihin, salihat. Mudah-mudahan berkat Syekh Saman barataan kita selamat dunia sampai akhirat, bahagia hidup dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Minta ridha, minta halal kalau ada kekhilafan dari penyampaian ulun. Ala tilkan niyah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah.